Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aro moi khan poila kinika kam kuri kena ahishe. Itu nishina aro uncle laga family aji bi apun khan laga samne te ani di ase. To uncle la nam ki ase, brother la nam ki ase, itu tu tai chite brother pra kobo. Hoile bi main to uncle ki bimar hoishe, itu moi olop shortcut pra apun khan ke koi dibo ki uncle tu cancer ase. Ki throat cancer koise na? Throat cancer ase, aro plus doctor pra koa tu, tai poila bi chemo olop hali kena ase koise, itu tai laga bacha kobo, hoile bi moi advance pra koi dibo ki, itu operation kuribo naparibo, chemo hi halibo lagibo. Nohoile koile tu olop critical ase, enika koa nishina huni ase. To itu tai laga bacha logote hunibo, hoile bi aro koi dibo, itu tai laga chokra, mane tai suku na dikhe, blind ase. To enika hoi kena, enika baba bemar hoa ke tai hi enika bacha, mane bacha pra hi enika baba ke sai ase na. Tai khan Kohima pra ahishe de. Aji morning ahishe Kohima pra. Aji Saturday ase. To aji morning Kohima pra ahishe. Itu tai khan yate eku bohibole jaga nai. Itu karne tai la sathi lagate, mane itu brother laga sathi laga ghor te ahi kena video banase. Itu tai laga sathi bi blind ase. Na, na. Aro tai la sathi pra eku nohoi, yate pra hi ahi kena banai lobi koi kena tai laga sathi laga ghor te ahi kena video banai ase. To itya moi laga story na, tai khan laga story moi continue nohoa age te brother ke olop baba kinika bimar hoise, kinika doctor koi ase, aro tai duijon la nam ki ase, aro ki tribe ase, itu olop introduce kuri. Thank you so much. Yate ami khan la sir, aji ami khan la family te inia join kuri kena ami khan ke enika time homoi bhal dibole para toh hoile Isor ke bishi thanks ase, aro apuni la opor te bi bishi thanks ase. Aro aji moi first te ami la naam toh hoile, moi la naam toh Hangmai ase, ena hoina moi Konyak la tribe ase, aro baba la naam toh hoile tai la naam toh Yangphong ase, ena hoina tai ami khan 2024 first sal te para tai bemar hoi kena ahishe. To ami khan Mon town khan te sob te bi treatment kuri kena ahishe. Aro 2025 te ami khan Dimapur te Faith Hospital te chemo loi thakishe. To etu time te moi doctor khan ke bi koishe, to takhan bi koishe, operation karne to itya tai la to chance nai. To tai bishi risk jaka ase, gola bitor te ase. Etu nimite, itya nimite chemo hi lobi koa karne ami khan thik ase koina chemo charta marishe last year. To ami khan baba to hoile olop improve hoina thakishe, hoile bi tai last year October, November te bai aro bemar to olai jaishe. To ami khan January this year, 2026 January te anishe. Ani kena Kohima te Naga Hospital te chemo lobo koina admit kurina thakishe. Tai la gao bishi weak ase. Khun te takat nai, enia thakia karne tai chemo lobo napari kena ase itya. Aro ami khan bi bishi dukh thakia karne ami khan eku kuribo napare, dukh manu ase. Aro ami khan kiman ki dukh kuri ase Isor jane, aro ami bi enika apni khan la age te aji bi enika kun kun hoile yate sir la viewers khan kiman jon ase, apni khan la modot aro pratna bishi lagia karne ami apni khan la osor te ahia la ekta thakishe. Ami Kohima te thakishe, ena hoina takhan sob bi family manu khan bosti para ahi kene ami logot bohi kene enika treatment lobole bhabna kuri kena ahia la ekta thakishe. Etu nimite moi bishi mon dukh bi ase, aro moi napara laga jaga bi ekta hoi jaise. Etu nimite moi sir ke kali bosong phone kuri kena enika hoise koina sir ke request kuri kena aji yate ahibo parise. Isor ke bishi thanks ase. Etu nimite aji yate sir la viewers khan, ami la ama baba, dada, bhai, didi, bhoni khan kiman jon ase, tai ke support kuri kena, modot kuri kena ahia manu khan kiman jon ase. Etu nimite apni khan la age te ami aji modot aro pratna lagia toh hoile ami khan ke kuri dibo koina ami biswas ase. Etu nimite ami khan la family enia dukh thakia time te apni khan ki pare pratna te hoile bi aro nijor ki pare etu nimite apni khan la modot bishi lagia la time hoi jaise, homoi bhal ami khan ke enika ahia toh hoile moi bishi bi khushi ase. Etu nimite aji sir la channel te enia ahibole para toh ami kiman bi khushi ase. Etu nimite kiman jon sai ase, apni khan sob bi mon mili kena ami laga baba laga life toh hoile bachai dibo koina mon te regret kuri kena ami khan ke nijor kiman pare, ki pare, pratna toh hoile bi eku nohoi. Etu sob toh apni khan la opor te ase. Etu nimite apni khan la modot lagia la sob bi apni khan ke moi etu he koi di ase. Thank you so much. Chalo, thank you so much, brother. Aro te brother para ki koise, kinika hoise, doctor ki koi ase, etu sob apuni khan huni loise. To doctor para koa to khemota ahile lobole poisa nai, financially weak hoi kena ase. Aro plus etia uncle ke to kotha kuribole nadibo, kile tai kotha bi naulai, mane kotha kura bi ekta eman dukh pai kena kotha kura nishina na. Etia moi olop tai ke kotha kuri saise, hoile bi kotha bi kuribo napari kena eman dukh pai ase uncle to. Eku gao to nai, sa time te to na. To thik thakibo nishina ase, hoile bi etu bitor laga ase, etu to nadikhile bi to bimar to bishi dukh pura hoi kena ase. Aro koa nishina sabi, uncle bi eku kam nakore, eni poila to tai gao bhal thaka time te to dawa khan, ki ki khan, eni etu handcraft na, etu khan banai kena bika laga thakise koise, hoile bi etia to tai etu kam bi kuribo napara hoi jaise. Aro apuni tai laga chokra laga to, brother laga to condition apuni khan dikhi ase, mane suku nadikhe to aro ki koi dibo na nohoi. Aro tai laga boni ekta ase, aro bhai khan bi ase koise, hoile bi sob bosti te hajira mara khan he ase koise. To eku option nai, etu karne tai moi ke phone kuri kena, "Brother, moi laga baba bi enika bimar ase. Apuni laga viewers khan ke apuni laga video sai kena, nohole bi huni kena, enika bishi bhal apuni laga viewers khan, mane moi laga family khan apuni khan ke koa na, enika manu khan ke bishi modot kuri kena aha to, tai laga family te bi etu blessing dibi," koi kena, tai eman dangor biswas kuri kena moi logote ahise. Moi tu eku tai ke dibole nai de. Khali etu message apuni khan ke pohonchai dibole he ase. To madad to apuni khan he kuri dibo. Etu karne moi ketia ketia hoile hodai koi thake de, etu apuni khan kunuba to alchi lagi kena bi thakibo. Moi ketia ketia hoile bi enika dukh pa manu, bimar thaka manu na, apuni khan laga samne te ani dia time te apuni khan ketia bi back nokore. Ketia bi moi ke sorom nakhilai. Apuni khan he tai laga nijor ama baba nishina, dada bhai nishina, family members hoi jai kena, prarthana side te, financial side te bi bishi help kuri kena, apuni khan para kiman manu dukh pai kena, iman bisna te thaka khan kiman ke bhal kurai kena ahishe na. Etu karne aji uncle laga family laga problem, uncle laga bimar laga problem apuni khan laga samne te ani dishe. Aro apuni khan to poila kinika manu ke help kuri kena ahishe, enika dangor uncle ke bi help kuribo koi kena biswas dangor rakhi kena ahishe. Aro tai khan to, apuni khan to bohi jabo na wapas jai jabo? Wapas jai jabo. To yate bohibole jagai nai tai khan to, aro tai khan Kohima wapas jabole ase. Etia to 12 par hoi jaise, 1 baji par hoi jaise. To aro tai khan wapas ulai jabo koise. To apuni khan Kohima te thakibo, yate thakibo, moi hoile bi eni eke logote up down moi jabole parile to, kile moi bacha school duty ki ki para time napa hoi jai na. Parile ek din to moi bi jai kena visit kuribo. Aro koa nishina scanner aro GPay number to screen te di kena ase. Moi hodai koi thake, GPay te hoise koile to limited ase, scanner to hoise koile to unlimited ase. Kiman kiman hoile bi gusibo paribo. Etu karne para tak to scanner te pathai dibi koi kena apuni khan ke request kuri ase. To eni ek din, dui din, tin din enika rukhi sabo. Ena hoi kena uncle laga update apuni khan ke anibo. To apuni khan laga prarthana, apuni khan laga financially help, apuni khan laga morom para hi to uncle to chemo start hobole ase. Etu karne etu good news apuni khan ke 3 din, 4 din, 2 din, ketia ketia hoile bi etu hisab te ulai jabo na. To etu time te apuni khan logote update notun anibo koi kena apuni khan ke bishi thanks janai di ase. To aji moi la update to etu para hi end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log kuribo de. Bye bye. Bye bye kuri dibi, bye. Bye bye. Thank you so much. Welcome, brother.